La météo n'annonçait aucun cyclone. Les coucous chantaient. Les volcans se taisaient. Le Nil dormait tranquillement dans son lit. Nous vivions depuis des générations sur une terre généreuse. Notre infortune, en cette fin de XXe siècle, aura été d'y côtoyer des hommes formatés. Il pleuvait ce matin-là sur la colline de Kimihurura. Il faisait beau malgré tout, comme tous les matins sur les hauteurs de Kigali. La pluie allait cesser et le soleil revenir, et avec lui, la vie et les présents du ciel sans doute. Mais non. Ce matin maudit, l'astre solaire que dévoilaient les nuages n'annonçait ni les premières récoltes, ni la transhumance des bovins vers les eaux salées du nord, mais la Pâque par le feu et le sang, la fameuse moisson du Dieu de la miséricorde éternelle. Au terme de 100 jours d'agonie, le Rwanda, terre de beauté et de poésie, allait être planté sur le Golgotha, le lieu dit du crâne. À Kimihurura, des hommes en armes attendaient sur notre véranda que cesse la pluie pour se jeter à bras raccourcis sur mes frères, mes sœurs, ma mère, mon père. Ils l'avaient dit, répété, ils l'ont fait, ils ont osé. Durant 3 mois, jour et nuit, des familles entières par milliers allaient subir le même sort, condamnées sans aucun recours à périr jusqu'au dernier. Aucune tradition, aussi loin que remonte notre longue histoire, ne vient consacrer une telle pratique. Notre langue elle-même peine aujourd'hui à trouver les mots pour la désigner. Pourtant, c'était la culture, la logique et la loi du moment. Depuis, je m'abîme la tête à me l'expliquer en vain. Que nous est-il arrivé? Il est encore tôt sans doute pour que nous soyons en mesure de cerner de telles choses, d'en saisir le sens et les conséquences sur le présent et l'avenir. Nous pouvons tout au plus tournoyer autour comme on gratte les contours d'une plaie. Qui serait de taille à toucher la morsure dans son iris? Des gens parlent, d'autres écrivent. Le faisant, nous savons tous que ce que nous essayons de traduire en mots est hors de notre portée. Extrait du livre Malembo de Dorcy Rugamba.